Hiai mun New Lamka YPA Cemetery ahi a. Tu zingkal in a MV Restaurant neitu lawmpa M Pauzagin Gigin in a a pa M Thangkhangin kha ana omlouh sanna tungah suangphuh tuni'n a honna tu zingkal hun in a nei dek a. Tuni January 17, 2025 hi. Zingkal dak 7 leh kim a program pat ding chih dan a, a kisakna a zou phial ahi ta ua, nektak bawl ding a chih ziak un kha hiai khong kha sai oi. Lawmpa Gigin ka chih kha MV Restaurant neitupa amah hi. M Pauzagin. Ai, lam vel tou lai di. Thanmual mun ahih ziakin kha generator a zang ua, power supply buai louhna ding in a. Hiai ah, nungak felte, a ladies and gentlemen lamte e, singpi deidei na lak pah ding. Ahi ni le. M Thangkhangin, pa M Thangkhangin, an suang honna. Ala, hiai kha, heutupa M Pauzagin lawinu ahi. MV Restaurant te ahi ve. Ala. Video ba lak tou tou mah ni le. Smart thei tou mah ve. Alo, alo. Pi Mun le nong he. A sai ta teng lam a sa zen ni le han lam lak mai na. Hiai lam khong a kua kua ya le. Dawkoi, dawkoi he. Pu Thangte le, houlimna na sa mahmah e. Huai etna hun hilou. Second line te hi ve. Than suang hon di pen hiai hi. Pagin mel kha hiai ve. Hello, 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 hello. Hello, test, test. Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Tualupa S Langbiaklian. Ka sam ei. Thumna i nei ngal di. Inna hehpihna zang a na mangthupatu ka biak ka bel Pathian. Toupa nangman hun hoih ni hoih tung bawlsak in. Tu zingkal in a hun hoih khovak kilawm tak mai non muhsakte banah, hiai a ka pau Pa Thangkhangin hansuang hun na ding a, a hun a mun angpi tung a program te pan thei dia damna non piak ziak a na min phat in na ke kipahthu kon gen ahi. Man tamang lei kan Lampa Jesu min kon thum hi. Lungkham dan in kou ding dang ka neilou. Na sisan vangin nang ka hon nel hi. Gimna thuak a tat ka hih ziakin, ka gim thuak laiin hong leng in aw Toupa. Ham bang ka hong leng in aw Toupa. Nang zaw liangvaite nempa na hi. Tuna vaidawn thugen ding, Nu Donching. Amah hun i pia ahi. Tuni'n a, inntek lamte hon chial teng ka hon muh in a, kou thang i thei zah bang a om a ka kipak ua. Banah, tuni'n vaidawn thugenna dia, inntek lam a pan a, sia ka om in a, gen siam kei leng leh vaidawnna thugen i chi suk dia. Banah Toupa min in a, na vek un chibai hon buk khalou di ka hih manin a, Toupa min in na vek un chibai ka hon buk masa hi. Huan a, i dam, vaidawn thugen chih bang leh, mi na gen chia siam bang sak tam, ni leh ken gen siam kei leng leh, na melte muh chiang un a, kipahhuai a, vaidawnna ka gen theih dan sang pen, teng vek ua din ka hon pia hi. Bangkim peuh, tu sun in zatna dia, a nuam haksa na vek ua na nuam tawntung uh deih in a, na kiang kipahthu ka hon tun a, hoh tengteng Toupa'n vaidawn thugenna hon vualzawl vek hen, chih ka gen ahi. Tua zah kon gen di aw. A ban i pai tou ding a. Hansuang honna leh inntek a dia thumsakna, Pastor pa sang ei. Tu zingkal hun hoih tak mai, Pathian in a program i gel bangbang zang thei ding in a, khotang chidam hong pia a, a masa in a hichibang hun pha hon ngahsak Pathian tungah kipahthu ka tun ahi. Huan a tu zingkal in a, it mahmah hon na paisan sa Pa M Thangkhangin, hansuang honna hi program i bawl a, hi inntekte'n hamphatna hong pia in a, hansuang honna nei a, hi thumsakna nei ding a program a tan hon piak ziak un, hi inntekte leh innsung bangkua vaihawmte tungah kipahthu ka hon gen ahi. Laisiangthou mun khat ka hon sim ding a, kam khat kam nih gen in a, huchiin a hansuang honna i nei ding. Samuel laibu khatna bung 7 tang 7 akipat ka hon sim ding a, tang 12 tan. Philistia mite'n Israel mite Mizpa a omkhawm uh chih a zak un, Israel mite sual din Philistia hausate a kisatou ua. Israel mite'n huai a zak un, Philistia mite a lau ta uhi. Huchiin Israel mite'n Samuel kiangah, Philistia mite khut apan hon hondam dia Toupa i Pathian non sapsak tup ken, a chi uh. Samuel in belam nou nawi ne lai a la a, haltum thillatin Toupa kiangah a lan hi. Israel mite adin Samuel in Toupa sam a, Toupa'n a dawng hi. Samuel in haltum thillat a lat laitakin Philistia mite'n Israel mite sual din a hon nai uh. Himahleh huai niin Toupa'n Philistia mite tungah ngaihtakin van a gingsak a, a buaigawpsak a, Israel mite ma ah zoh in a om uhi. Israel mite Mizpa apan a pawt ua, Philistia mite a delh ua, Beth-kar nuai a tun tan un a that zel uhi. Huchiin Samuel in suang a la a, Mizpa leh Sen kikal ah a phut a, hiai tan Toupa'n a hon panpih hi, chiin a min Ebenezer a sa hi. Laisiangthou i sim Toupa'n a thak a theisiam dingin i tan a vual hong zawlsak hen. Tuni a hansuang hong dia i kisak lai in a, hiai a suang ana kiphut, Samuel laibu a Samuel in suang a phuhna thu ka hon sim a, suang phuh kichi hi theih gigena ahi chih hiai a theih in a om ahi. Huai tuh a vekin a nena hamin ka hong gen kei dia, himahleh a lom a ka deih tuh bang hiam i chih leh, Israel te'n a Toupa Pathian bang taisan in a, Baal te bang, Ashtoreth te bang, ahihkeileh milem pathian te bang bia a om chiang un a, Pathian in amaute namdangte khut ah a puksak zel a. Huchibang a om lai in a, tua, hiai i Laisiangthou simna kha, Philistia te thunuai a a om lai uh, i chiam a Philistia te zoh a a om lai uh, Pathian bawm bang a suhsak uh, huai toh hong kizom tou ahi a. A huchih lai in bang om hiam i chih leh, Israel te'n a Pathian a hon lungzuan ua, Pathian a sam uh chih, hiai a malam thu a kimu a, Pathian a hon sam ua, ahihleh Israel mite kha Mizpa a om khawm ua, Pathian phat, Pathian pahtawi i chi diam a, Toupa ma thillat bang, ahihkeileh tui bang sung buai in a Pathian a hon bia ua, Samuel in Israel mite tung a vaihawm in a, Pathian lam naih a, Pathian kiang a kipahthu gen a, huchibang a om uh, Philistia te'n a hon thei un, a hon zak un a, Philistia te kha a hong kisam khawm uh. Chia tua i simna, Philistia mite a hong kisam khawm ua, Israel te dou dia hong kisa uh ahi. A huchih leh Israel te'n a lau ua, Samuel kiang a bang gen uh hiam i chih leh, Philistia mite khut apan hon hondam dia Toupa i Pathian non sapsak kha tawp ken, hon sapsak lai in, hon sapsak zel in chi in a Samuel kiang a thu a tun ua, ahihleh Samuel in a, a chih bangbang un Toupa sapsak a, Toupa'n a thumna a za a dawng a, huchiin a, haltum thillat, i chiam a halmang thillat a lat lai un a Philistia te amau dou dia hong kisa. Himahleh bang thu om hiam i chih leh, Toupa'n a tua Philistia te tung a van ngaih tak a gingsak in chin buai zaksak, huchiin a Philistia te buai zak in a, a hong tai zak ua, huai van ging a zak un a buai gawp in a Israel mite'n mah zahlak in a om uh chih i mu a. Huchiin a Israel mite'n a delh ua, a that ua, huai Israel te Philistia te tung a a vualzohna uh theih gigena ding in a Samuel in suang a la a, tua suang a Ebenezer min sa in a a phut chih i mu a, huai tuh Toupa'n hiai tan hon panpih a chihna ahi a. Toupa panpihna, Toupa huhna, Toupa hotdamna, Toupa'n melmate apan a hotkhiakna, huai theih gige in a, Israel te'n tua suang a muh chiang un Toupa Pathian, amaute humbitpa, a melmate uh lak a vualzohna pepa, Toupa a pipa uh, Toupa a chingpa uh, Toupa amaute kempa, amaute vualzawlpa, amaute damsakpa hi chih a theih ua, amah a phat ua, a pahtawi ding uh deihna ziakin a, a theih gigena dingin suang Samuel in a phut a, huai suang hi Ebenezer sa ahi chih hiai i Laisiangthou simna muh in a om a, huai a phuhna mun tuh Mizpa leh Sen kikal ahi, a chi a. Inn mahmah hon na paisan ta, Pa M Thangkhangin theih gigena dingin a, a nutsiat, a taten, a tu a taten, ahihkeileh a u a nauten, a innsung bangkua vaihawmten, amah theih gigena ding suangphuh bawl ni chi'n a, tuni'n a hiai a, New Lamka YPA Hanmual ah amah a kivuina mun, Jesu Khrist a mi siangthoute la a, a hong pai chiang a amah tuak ding a a thoh nawnna mun ah, hiai leitung a sa i dam sung teng amah a kiphawk gigena ding, a min theih gigena dingin a suang i phut a, i hon theih dingin a om ta ahi. Hiai suangphuh i muh chiang a, i it mahmah, i sanggam, i pa, khentia dia i pu, khentia dia i u hi ding, khentia dia i nau hi ding, amah i theih gige a, huai i theih gige leng, aman hon dampih lai in a, hon ompih, hon kithuahpih a, hon makaih a, a bik a a tu a tate bangin, hiai tan ka tunna uh amah ziak ahi, amah hon pitu ahi, amah hon makaihtu ahi, hon vaktu ahi, chih i thei a, i phawk a, a hoihnate mangngilh lou a, huai a hoihnate i sut zop tou ding deihna suang i pua hi. A lehlam ah, amah mihing mah hi a, hihkhelh bawlkhelh leng nei khanteh, a sep khelh leh om khanteh, vaihawm khelh leh om khanteh, himahleh huaite phawk hilou in a, ahihkeileh hon paisan ahi chia khasiatna neilou in a, i muh chiang a i khitui a luanna ding hilou in a, ka pa, ahihkeileh ka u, ahihkeileh ka nau, ka pu, hiai mun a kivui ei ve. Amah ni khat ni chiang a hong thou nawn ding ahi, Toupa, a tanpa tuak ding a, hiai mun a hong thou nawn ding ahi chih amah i phawk a, amah i theih a, Pathian kiang a kipahthu i gen theihna ding in a, Pathian a piangsak pa, Pathian a omsak pa, tua kiang a tawldamsak pa ahi chih i theih a, i phawk gige theihna ding in a, hiai suang kha vanzat poimoh tak hong hi leh chih deihhuai sa in a ka hon gen a. Tua hilou a i khitui luanna hiam, i kahkahna hiam ahihleh tuh a hoihlou lam a phawkna hi ding ahihmanin huai deihhuai sa lou hi. Israelte leh Toupan a Pa Thangkhangin theihgigena ding a, a nutsiat a sungkuante'n suangphuh a bawl uh hon theih ding a om a, amah theihgigena ding a hiai a phuh a om tak manin, tuin hiai suangphuh amah theihgigena om den dingin Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh minin ka hong ahi. Tua bang dingin om den ta hen, ka hon sim ding. Ngilhni omlou ding, ka pai it uh M Thangkhangin. Ni 7, kha 11, 1956 a piang, ni 17, kha 1, 2024 a leitung hinna bei ahi. A it leh a ngaih teng nusia in, a muan Toupa kiangah a tawldam ta. Simlei khualzinna gamah gi bang kikhen zongin Toupa kiangah dawn bang kituak ni. A tate pasal li, numei li. A tute pasal kua, numei li. Suangphut, a tapa M Pauzagin leh a inkuante, dated Lamka, ni 17, kha 1, 2025. Suangphuh latna leh thumna i nei ding. Zan leh tuni leh tangtawn a kidang ngeilou ka biak uh Toupa Pathian, Pathian hing leh siangthou. Mihingte siam a damton ding hon sehsak a, tua na seh bangbang leitung a hinkhua ka zat ding uh nang na bawl huai zang khin in a ka it mahmah uh Pa M Thangkhangin a hinna na hon laksak nung in a, hiai ah YPA hanmual ah a luang ka na koihkhia ua. Tua a luang ka koihkhiak uh hiai mun ahi chih chiamtehna dingin a nutsiat a tate'n a amah phawk gigena dingin suangphuh ana bawl ua. Hiai tu zingkal in nangmah min sial in ka na hong ta ua, Toupa, hiai tan a na pina, na ompihna ka tan man un kipahthu na kiang ka hong tun masa uh ahi. Pastor upate, lim kilak ngal di, na, ding sa lai la. A masapen ah, M Tuan Khan Suan te innkuan. A kim thei lai tun. Pai la. Huai ban a ding in a Chingbiaknem te. Ana kim khol leu. Hello, hello. I tangko mak kipan bang, ahihkeileh i daidaw kipan, hon zui ten. Nang na mun ah pai ua le. Zia lam a pa kum di aw. I hon zui kha tengteng. I zan a hon zui kha tengteng. A bik in a. Lim kila ngal di, ziakin hiai lam a pa kum di aw, hiai lam a. Hiai lam a manaw mai un la. I zan a hon zui kha teng. Leh, i hiai mun a ana zan hon zui kha chiah lou. I tangnuam lam a kipan a ana hohsa Pathian. Bang leh na mah leh. Hiai lam a pa kum di aw. I la, i lem kila khawk ngal di ziakin a. Hiai lam a. Ana koi khawm ngal zel un la. I lim kilak pah di. Ahihziakin a paidan lou na hiai lam a ana kisai ding mengmeng leu chin maw. Hiai a remtang dandan in lim kilak zel dia hi. Hiai te kuamah va kilak lou di na. Ana kibawl rem mengmeng ua leh. A neu deuh te malam a na tu di ua, sang tou deuh te, i tu, kun deuh a ngai ni leh kun deuh in a. A sang penpen te kha, kun lou lou in a. Hong kirem rang zung. Ua leh. Hong pai ua leh, hong pai ua leh. Om lai hia pa? Ni om lai leh pe lai ua leh. Kia di la khatong tu. Huai a, a masa line te kha tu le maw. Hiai pen le a kha leu chin le poi lou. Hiai ma ko le, hiai ma ko le. Tu leu chin, hiai a na bali a kha se te da ko le. Hiai te zo ding na, ding ngai hian. Tin kuan. A ban ah Inn Thangsun te. Inn Thangsun te innkuan. A ban a ding ah Pauzagin te innkuan. A ban a ding ah Ngaibiakching te. Hiaite ban a zom ding ah M Rinzamuan. A ban a ding a Manngaihvung. Hiai zuan zom ding in a, Paging Thangkhangin sanggamte di. Nu Donching te inkuante. Inkuan om thei zahzah. A ban ah Niamkhoman te. Niamkhoman. A ban a ding a Gamkhogin te inkuan. A ban a ding a Chinzaching te inkuan. A ban a ding a Dongkhanching te inkuan. A ban a ding a Vungkhanngai te inkuan. Vungkhanngai. A ban a ding a Damsuanching te inkuan. Hiai chiang zom ding a Pu Pite na kisa leu. Pu Pite. Pu Pite na kisa leu. Pu Pi. Alo, mahi mai dio. Kulam ke pai. Ngak pin ki ko le. Pu Pi lam tengteng. Pu lam tengteng, Pu lam tengteng. Hiaite zoh chiang a pu naute ana kihing khawm leu chin. I kisap chiangin a kisap kimlou khak dia lauhuai a. A lem thei liai ka ni Zelzaniang lam apan tengteng i bek un pai khawm leng. Leu. Huai ban in a Chinniang Thanloumang. A ban ah Sapi H Hausuanthang. A ban ah Pa Pu H Ginthanlian. A ban ah Naupang Pu Thanggou. Naupang Pu Thanggou. A ban ah tanu nihna Damsuanching. A ban ah tanu thumna Gouzabung. A ban ah Zawl G Thangzagin. Hiaite ban ah Nuphal S Thangkhanlian. banah, i naupang pu Matalam a chiam hia. Huaite na kisa leu. Hiaite zoh chiangin a ut hiai tengin piak thei. Pakpiakna khit chiangin a, pute hun. Pute a nih hong kizom leu maw. Tuni ka tupa Thangkhangin a hun nanung penpen zang ding a hong paikhawm u leh naute na vek un a, ka tupa min leh a pute min in a chibai ka hon buk ahi. Ken hon gen pan kei ding a, ka pa a damsun khat om lai ziakin a, ka pa Thang, Hausuanthang in hon gen ding a, sau lou lou in a, ken leh sau lou kon gen dia, chi'n a, i pute hun kon zou di tun a. Ken khat hon gen ma in a Pa Thang kon sam masa hi. Tuni a ka pu, ka tupa pa Thangkhangin mualsuang a tate'n a bawl hi, a pute'n ka kipahpih mahmah mai ua. Tukin Thangkhangin hi pute ngaina ahi a. A unau un a pute ngaina bangmah hi kei mahleh ung pu chi a hon ngaina mahmah in a hi, sunthu a pute tengteng sil a tangin a thakin ka hon gen ahi. Amah i muh mah bangin a, a lungleng takin a, guitar khong a zut a, huan a guitar khong a tum a. Chi'n a, i kou in a pan a, zi nei khia dan ahi a, hiai a, a lawinu Nunhial toh, U Ngem toh hi amau, hiai ana khosa khawm in a. Nupa kituak tak hi in a ana khosa ua, kipahhuai ka sa. Tuni in a, amah sihna, a kum khat chin ni gei a, a tate'n a, tupa pa Thangkhangin itna mualsuang a doh theih uh hi thupi ka sa mahmah mai a, a thak takin a tate tungah kipahthu ka gen ahi. Numeite, i Vengaih in a Chingthang hi in a, Ngaihchin, huan a Chinthang, hong pai ding ua van, i pute, ka tute'n a, ka tupa pa Thangkhangin na mel muh na du, chi'n a, van kon lei ua, huaite piakkhiakna kon nei ding ua. Ka nu uh a dam lai, Nu Ching, Goh Ching, hi ka pa Nang, Ginza Nang lawinu ahi a, aman a kuangpi hon piakkhiak sak ding a. Na vek un hong pai suk leh chu na ni hi chi'n a kiban khak dia maw. Huan a, ka pa Thang in a bel hon piakkhiak sak ding ahi pute'n a. Ka tu uh ka itna uh, ka lahsak theihna uh om thei sun hi ding in a, huai hi kon pe khe di uh. Huchia hi ka hun uh zou mai ding ahi uh. Sawtpi va gen na chi hilou ziakin a, hiai ding. lai ka hon sim khe di. Tui Thangkhangin theihgigena dinga piak petute a pute chia, tuni'n ka tupa Pau, ka inn mahmah ua pute zahtak mahmah, ngaina mahmah, tuni a theihgigena mualsuang na bawl uhi. Tute tungah na pute kipak mahmah ka hi uh. Hiai a mel muh di na pute sik leh tangin hon pe khia hi. Lemang la sini ya. Hiai tan ahi dia. I a naupang zaw pen in ka hon pan dia ka uamna. I kei ka min ahihleh Ginngaihthang ahi a, ka pa kha i Nengpau. I hiai a ka hong dinna san ahihleh ka gang tua a hansuang i hon uh Thangkhangin. Huaiziak a kha ka min hong om thei ahi a, Ginngaihthang maw, Thangkhangin, Ginngaihthang. I ama omlouhna nung ah i chi dia, a tate a tute khosa ahih kawmkawm un a, Pathian vualzawlna a tante uh kam khat kam nih bek i gen louh theihlouh dan a ka ngaihtuah ziakin hong ding zual ka hi a. Mihing kha i khosakna kibang et kei a, himahleh i tuna hiai a ka gangtate a biktakin kha Pauzagin bang phathuai ka sa mahmah. I Pathian vualzawlna, mite a bangin thupi zaw hi kei mahleh, i Pathian vualzawlna tante tungtawn a hiai a pa theihgigena di hansuang a bawl theih hi thupi ka sa, Pathian min ka phat a. I huai chiangin kei bang leng hampha ka kisa. I ka tute uh kha kou veh zou gige khol kei mahleh ung amau kha a poimoh dan zilin a hon vak lut nainai zel ua. I hiai bang leh a hon itna uh a kilatna mahmah, thupi ka sak mahmahte lak a khat ahi a. Den a ka hon gen bangin a, a gen di thei leh hi tuanlou hileh leh, i ka min tap ka gang Thangkhangin min a, i khatvei bek ding khia himhim di ka chih ziak a huai hong ding khia. I hiai teng ka hon gen di, tuna banah i ka u in a hun a la. Khovel hun hoihlou tak laka en a, hun manphate mu in a, zingsang khovakte mu thei a i om ziakin Pathian kianga kipahthu i gen a, mipi hiai zah hong paikhawm theite, ken a naupangte pu ka hihna zalin chibai ka hon buk ahi. Gen di leh a tam a, gen kei leh, gen lou di chi leh leh gen lou theih ahi a, himahleh thil neu kha ka hon gen ut a om a, ka gang hi bangchi gen dia, mi chitak in ka thei a, bangziak a chitak hiam ka chih chiangin ahi, kei hi a tate dia a pu lel hi leng leh, amah mah nangawn in leh puson a hon chi a, ka ngaihtuah chiangin ahi, midang khenkhat hileh hon naupang bawl hiamin, ahihkeileh hon deihthoh hita leh leh, ahihkeileh hon nuaisiah hileh leh, ahihkeileh amah toh kikim a hon koih hileh leh, ka min bang a hon sam a, Sonlian hon chi mawk thei ahi. Himahleh amah hi a tate hon sap di dan in a puson mah hon chi a, a kipahhuai lua. Hichi dan hi khovel a ka tuah patna a om sun in leh ka thei a, huchi dan ahi a, huaiziakin ka gang hi a dam lai a va gen chi tha lou ahi, non sam a va chih theih leh hilou hileh leh, a sih nung chiang ahi, tua nou na thei uh poimoh ka sa hi, huchi tuk a hon ngaina ahi a. Huai ban. Kei kong ding masa dia. I Pathian in a hun hoih tak hon pia. I tuni'n a, i ka pa hon ngaihnatpih, i a hong paite tengteng, i dam a hong pai hi din kon gingta a, kipahhuai ka sa a. Huaiziakin a, noute tung a kipahthu kon gen a. Tuni hi, chiangin a hun kong kikhak zek di ua. I hun zat di dan leh i hun tua i zat zoh sa khong hita leh, kipah ni a zat dia hi ka chi zia, ka lungsim omdan in a. A ziak chu, i pate han hia, i sanggamte han, na tawm leh i bang a enkol thei dia, a dam omlou a maw, chia suan mang, chia khang mang om lem thei ziakin a, i pate han bang enkol tou thei dia, a biktakin a kou a tate bang om in a, huchiin a ka pa ngaihnatpih, tuni a hiai paikhawmte tengteng hi, na tung a kipahthu kon gen kawmkawm in a kon a vaidawn ahi chih kha, thu masa in kon gen dia. Den chiang ken a last, a tawpna lam ah, hun saulou kon zang thak dia ka pa'n a, hun hon la phot hen la. Huai zoh chiang a, ka naute bang leh, inntek lam a kipan a thugen dia, kisa kha maw. Gen ut nei om a leh, hun saulou lou, hon zang ding a, hun kon pe masa di. Tua hong ding pa, ka u Thangthangin, tapa upa pen, North East Tangnuam i chi ua hia, Mizoram Tangnuam, Mizoram Tangnuam i, ama hia. Ka u tungtang gen ding. Chi leng koi pen a pan di ka deuh, kong ka chi zel a. A bul lam a pan di ka hia, tawp lam. Chi leng ka sun sun a himahleh. Huaite pen ding chia, suasuan a tapa ka hon gen ding a, a dang dang pen a gen tou mahleh uh. Kei gen nop tuh, ka u in kha, ta ana hau vanglak thou a. Haksa tak leh genthei tak in a, ana enkol tou a, tuni in kha, kua phazou hi khol kei le un leh. Milou talou in om kei ua, Pathian vualzawlna bang leh. Zai a om te ni gin te man leh dong ten. Thei mahmah vanglak a. Ko pa ka hi. Huaiziakin. Huai ban a ka gen nop lai tuh, bang hiam chih leh, Sam ah, i Laisiangthou ah. A inn nunaute kituak diamdiam a om chih thupi a nei kawm tou in a, hong pai tou zel uh hen la, a pa'n genthei tak a ana koih touna leh ana khotuahnate kha mangngilh hetlou in a, hon pai tou lai uleh ka chi a. Hichi lampang in a, thu kon gen zaw ding a, huaiziakin ama pi dandan, genthei tak a na pina hi hon mangngilh kei un la. Hoihtak in a, numeite in a, pasalte leh, kinak ni, kisak ni hiam om kha teh, hileh huaite pen kha, a redeem, a chi diam a, a sukman dan kha hiam in a, kituak tak in a nam kha sak ding ua, ken a pa bang in thu kon gen mawk mawk ding a. Mi program a khuan amau vai a pai di hi napi in a. Hileleh kisuang lah zou lou in ka ngen a, tute'n a hon theisiam ua, hun hon piak kha kipak ahi. Chiang din a, tuni a suangphuh i hon Pa M Thangkhangin in a, a tangtawn, a khantawn tulpih ding a, zi ana tel, Ngimzanial toh saptuam dan zahtak a, nupa a suah ni uh a, a theihpihtu, Kou Ngimnu Thian Niangkhovung ka u ahi a, tun amah West Bengal a om a. Hiai vai tute'n hon hilh leh, huchi leh, a thian ka hihna, a suangphuhna, amah theih gigena leh ka it mahmahna, latsakna in a thilpiak ana piang hon chih ziak in ka lawi nung pai hen la, bel kon pe di ua, huchi kawm in a point nih, U Thangkhangin a kipan a ka na sin, kei ka tangval nou khawng a, a kum pian kum dan hileh tu ka kikhe mahmah uh hileleh. Amah mi pawl nuam ahih ziak in, amah vual leh pawl thei, pitek putek leh pawl thei, naupangte leh pi a pawl thei, ka ngaih mahmah, a hon ngaihnat mahmah khat ka hi a, singlam tuilam khawng ah biktakin, tangval nou, sim giak thei ta, thalou kuan thei ta khi na hiai lam li chih khawng, lam thum leh chih khawng a sau dan, i lam dan a hisap ahi a. Huai puakna bang ah, tangval nou kikuan tung bang ah, a kuan piching, a kuan masa piching te'n a, hiai mun san ni chi, lamlian kawi lam khawng, Santhongpa kawldang khawng, Taudoh tang khawng, hiai a tamzaw in theilou maithei. Huaite kikuanna kha, a mun hiai zau i luh di uh a chihna lampi akipan a pial khiak chia. Nih khawng ban ta dok zatzat un, thum thum chih kha, nih ngah ta chih nga nga kipua in chin. En bel huchi ahih tak leh chi kuan pan nai chiang a kihatsak sim hi chia. A ngah hak di bang kilau in chin thum khawng heutute'n a chih mawk uleh. En ei muh dandan a ching nante chi gamsat a bul a sasa khawng. Huchia kisat in a ngah masa pen khawng kipang. A gik a gik a kipose. Huchia hi chiang mai in a, aman a sat di dan hon pia. A practical mahmah in a, teacher muanhuai khat ana hi a. A thu a lan gen, a practical mahmah leng sinsak in. Huai a ka tuah tuh, tua dan a mawk patauh lou dia hi, min hon khenna uh ahi, noute hon tohna uh ahi. Huaiziakin patau kei leu chin, a zou nanung, a ngah nanung pen a na pan uleh leh, hon na ngak thouthou dia chih kha, number one an hilh ahi a. Huan a nihna, lamkawi a pai chiang a, lamkawi kichi hi chia kipai. Hiai lam li bang ahihkeileh lam thum leh, khenkhat khat tia dia, tong chih khawng, anglang chih khawng ven. Huai sausau ahih chia. A hat, chik mah pong ei lou in hiai, amau tawn sau khau chia kiheipi sawm chia lam khou khawng, a mong in va dawt kha amau tam khawng, thagum a kiphu ek, i mah kigim thei huai kha, aman a hi di dan. Hiai na paipih dia, hiai lam, hiai tip na tun chia na liang, hiai na hi. Hiai lam a hei gei leh chin, a mong kha chin paipih leh chin. A nop a nuam chih khawng. Huan a, mun dam deuh khawng a kikhawl. Hiang lei pam khawng. A kikhawl chiang. Kou lawi in bel khawl. I pai nawn chia kisot nuam di chin lam khou lam a chia ka ngak se chia. Huchia kitung sa sim. Sing hiang khou. A dawn kinga. Aman bel lampi zul a. Mizote hih dan chi. Hiai lampi zul a ni a. A mun khawt ai chia i tutna di. Deihhuai. Huai puakte, hong pai ua, hong pai ua, hiai tung a tuni. Ugin, hiai nu leh pate'n a, i kha tua, i puak nawn chia gik lua chi lou man, a zuau man ua hi, a sung theih man ua hi, huai kha hi tha lou, hiai na koih dia. Tun hong pai, hon kilian siam volhpih ngen ngan in kitu. A laizalte ban namtui sese, en tu va kitep tu tha lou. Aman hon tep, amau chia gam nuai hon tep leh tu. Na ma namtui sese khawng hi'n chin. Huan a guitar khawng bang a siam a, guitar ka kichi, kinei ven a bass lam deuh ahi a. Hiai a, hiai te dan, si keu sun, hon koih chia ging nar nar. Tulai dan leh chu sound box a kijoin din chin, sound box a mawk lou. Huaite khawng siam a, huan a roll din bu. Hiai khutpi chia khawng a, lian huai hiai te pa chia, zu ta la sak sak chih khawng tu, nak siam lou tel huai bang ahihleh kiang a kou, tangval nou hon khawng, um a va ki um mai, amah liang khoi va hileh leh man, poisa teuh la la sak kha, dong mahmah lou, nawngkai sak mahmah lou, ana hi zel ahi a. Thupi mahmah, huan a, kan puak, a chi dia mi na koih, Khintung khua, Khindang khua hou chih khawng hiai, lou vat zekai sim ahihkeileh buhtuh hun kuan khawng a, buahzuk ni khua om chiang ven ka kipawlpih a, kei naupang chih himahleng ka naupang hang a hon lawm bawlte, U Lian Gin Lian va dam lai a, U Thang Khai va dam lai a, Tou Gin Thang Han Gin sihsan ta. Amaute khawng toh kizui in, chiamnuih bawl a mi vaimim si di khawng va kan beisak chih khawng. Nui, ka kan tung a kipan a tawp tan nui den, inntekte leh nui den chih khawng a. Hon hihpih uh ahi a, mi thupi mahmah, mi ngaihna thuai. Huan a khosung a si ni man ni a, vaisaitu chia YPA ahi a, huai lai in a youth club ahi a, AYC kichi. Huai ka hi a ngen si, mi a sih teng a mi han bul a, vui ma, phatna la sa om, huaite khawng a leng, part poimoh taktak a la kha, a seppih AYC te bang, AMC lak khawng bang a, a ngaina lou lem kei dia mah, mi ngaihna dia om, mi thupi mahmah hi a, a innkuan kipi dan a, principle hoihtak nei leh zui hi din ka gingta, a tate hoihtak in hong khangkhia ua, tulai society muh nop louh hinkhuate bang zang hetlou in a, amau hihna chiat a, a am phiphe ua, amau a hihna Pathian in a koihte, a pa thuhilh tungtawn in a hon mut kuang in tuni tan a hiai bang program thupi tak hon saikhia ua, huaiziakin ka tute, kei leh a zi, ka sanggamte uh ahih ziakin a ka tute ka chi a hon ngaina mahmah ua, ka min a leng hon sam ngei nailou e, a thupina mahmah. Pu ei, pu ei hon chi a, numeite'n pasalte ta leh. Pu ei, pu ei chi ngen in a. Tua hiai vai bang. Phone a kon hilh mai aw, chi tham e, phone lou a non hilh. Sang a phone a non hilh leh tulai dinmun mah leh hi'n kikawm tuahna haksa ka chi a. A aw ka za thei mahmah, kum ka sa mahmah. North East Tangnuam bang ka hoh chiang ka tute nih tak a om a. Dia a neu pen bang ai. Amin. Tangnuam. Thangson maw. Huai bang ka ngaina mahmah. Amah bel leng thei ngei khollou di ka sak leh khatvei ka va hoh leh, Pu Chin ka kiang a tu pah mawk a nuam ka sa mahmah. Hiai a omte leh, amaute leng, a pa tungtawn a, a pa hoihnate hon hinpih tou a, Pathian in a chial uh damsak hen la, tusuan tasuan a neihte uh leng, kipak tak leh lungmuang tak a kha khiak theih dingin hon chil tou hen la, a nekzonna lampi chiat uah Pathian vualzawlna thupitak a muh tou uh ka ngetsak ahi. Tuin hiai, in loving memory of late Thangkhangin and Ngemnu by Niangkhovung. Hiai hong sansak le huai di. Kipahhuai e. Tomchik ka chihna ka gen lou pam ziak kha kon gen ahi a, kei leng ngaisiam mai un la. Timing nei ahih ziak ka na pai mai di, ka kipak e. An ding lou di ka chih chu ei simna hileh, ka u in hon sap bawlbawl leh kon ding kha mawk a. I gen di lua leh hi ken hi ka thei tuan khol kei a. I suangphut khenkhat in hi, i na phut pah a chih khong a negative lam in a hi hon dong sek ua. Hiai hi kei ngaihdan in a hi, i bang hiam i lungleng hun leh i khongaih hun a hi i va veh di omlou chiangin a thawm a huai pen mah a. A khatna, a nihna ahihleh, i chihna diahdiah leng leh i lungsim khat a om di, i kum bang hon pai in a, hong om om leh leh tul gawp di, na mun bang leh va theih louh theih. Chihna kal a hi, i nikum June kha lak in a, i hon nawt sum tamloute hi, bel a pen a suang man ni ka va pia. August kha lak in a, a gelh man di ka va pia nawn a. I tua a hanbawlna pen ahihleh, zalam zek in a, a kipia hi dan in a, i khatvei tua kibawl zou lei kei a. I gen bang in a, sawtpi va hal in a va om leng leh, bang hiam hun, i lungleng hun a i va naih theih di leh omlou. I tuni zaw man deuh in a kiang a va om ning chi leng leh i omna di omlou ahihman in a. I kei sese lou leh, midang in leh ngaihna leh a kiang a va tut theih zel di chi dan a kha, i bawl di thouthou hi ven. A kum khat chinna in a, i bawl mai di chin a, i ka lawinu kiang ka gen leh hi, aman leh lim hon sak pi in a, i tha hon pe mahmah a. I thuchi kawmkal a hi dongtate ahihkeileh, a sanggamte mahmah bang leh, ka na dong khol kei a. Hiai thil khat sawm dek in mi teng va suk buai chiang in a, a kisuang lauhuai khat a om a, i kal lui. Kal lui khong a hi ka sanggamte bang in leh thei pan a, dongtate bang in leh theihpih pan uh, i chi dan ahi a. I huchilou in a, tuni in a hiai, mi hiai zahzah na nuam uh hi, ka kipak pen mah a, an nek di om ahi a, lim, a kihuan bangbang dan in a lim tak in a hon nekpih un la, i an nilou in a kuaman hon paisan kei le uh chin. Bawngsa toh aksa om di ahi a. Huai hi bawngsa i nek theih kei leh aksa omna di ahi. I hiai teng kon gen di. Huai. Ki, ki mai. I ka pa omlou a leng hon vuisak tu hun a, i a han hong na leh, i a hun manpha tak hon pia i pastor pa hi van present neuchik khat ka pe nuam a. Huai pen hi hehpih takin hong sangsak leh chin a, i sam di. Ti, ti. Ip na nia. Ken hiai tan kon zou di. Ken saulou chik kon la lai dia. I gil bang leng kial dia ziakin a. Kial dek simsim ta dia ziakin a. I hun sawtpi kha i zang lou di hi den a hun. Introduction hon bawl di ka chih leh introduction bawl sa in a ka ngaihtuah mai a. A ziak chu innkuan innkuan a maw. I limlakna om ngal a i ziakin a. Huai kha, i den a pen i sem dia. Hichibang in a ka pa hoihna lampang kha i va gen di chi leng leh gen di om dia, hoihlouhna gen di chi leng leh om tham dia, huai lampang chu leh i theihsa hong hi ta phot hen la. Tuni a bik tak a ka pa ngaihna hong paite'n a, i non theihpih uh leh non theihpih tou zel di uh kon nget nop chu, nidang a i non khongaih uh maw, non hehpih bang ua, tu hun hong pai tou zel ding a leh, i non hehpih ua, non bang khat, ka pa te'n a hon omlouh san le uleh, i noute'n a non zathuap gige kei uleh hi, a bik tak in a kou unau hi, bangmah suak lou di ka hih ziak un a, i non backup gige uh hi hon ngen ka hi chih kha, kamsiam loupi in a, hiai teng khong in a kon gen bilbial dia. Den a ka gensa bang in a, tuni hi, hichibang a suangdoh thei a om hi kipahhuai sa mahmah ka hi, gensa bang a, suangdohtu di leh omlou a om thei ahih ziak in a maw. Hello, hello. Mizo la in kon sa dia, Lungmin len ka thlir ning theilou chih la kon sa dia. Lai ni a ral lang. Gel lou mai di chi zaw ka ngaihtuah sim nai lele. Thangkhangin te nupa hi a tungtang uh gel leh ka gen kha het kei a. Ngemnu sil la, Ngem a manin ka vua tunin meh di ka va pua dia, lou ka va puan dia, zing chiangin kong hoh nawn di aw ka chi a, aw a chi a. Lou ka va kual leh lou tung panin a, Ngemnu si chi hon sam ua. Lou a panin ka delh a. Ka tunin hon na vuisan man kha di uh chi bang lau pen mah lau a delh in bangmah ka gen kha het kei a. Ka ngaihtuahna ka lung kim thei kei a. Ka Thangkhangin tung a leh thugenna hun dong omlou in ding kha lou in ka om zel a. Huai tak kei sa hal lou toh mi lak a vial paipai bang ka lemtang lou ziak in gen kha lou in ka om tou a. Gen zaw himhim ka ut a. Thangkhangin hi, i chih bangin a mi siam tak leh mi kuhkal tak hi lele, nehnou pi khat, a lungtang pha pi khat la bang nehnou pi khat in a om a. Thangkhangin hi don pen man ka don kha ka chi dia. Ngai leh ka ngai pen mahmah leh hon ngai a ka it a. Tu ni bang diakdiak in a, hiai chan ka tun apanin ka lungsim hon khoih mahmah. Thangkhangin in Tuankhansuan a ta masa pen ahi a. Huai a neih lai in a, kikhial mahmah in nek di bang leh, lua nauan di bang leh omlou khop a ki om ahihna, a lungzinna teng bang a hon kum a, Thangkhangin hi, it leh ka it diak a. Huai banah Doupi bang leh ta hon ngaihna teng ka it diak a. Kamkhogen ka it diak a, chin a Kamkhogen leh ka don kha kei a chi mai dia, amah kidom thei nilou, hoih ahih ziakin, ka don kha kei a. Tuna Thangkhangin tungtang ka ngaihnatna, hiai teng ka hon gen ding a. Ngemnu hi, ka zon tung dan, tom kha chik kon gen zual dia. Ngemnu hi ka ngaihtuah chiang, Thangkhangin di di ka ngaihtuah chiang, Aibulon khua ka zon di theilou ka hih chiangin, ka ngaihtuah tuah Ngemnu bang Aitang apanin hong zin zel a. Ka na mu kha zel a. Ka ngaihtuahna hiai hong suak in, bangteng leh bang Aitang mun tung zou lou di ka hi chia. Ka pu Kamgin Kam kiang a va gen leng, hon na pe nante chi ngaihdan nei in a, ka pu Kamgin Kam kiang a ka va hoh a. Pu bangchi di, Ngemnu hon Thangkhan hon pe mai leh chin, chi hi nga ka chih leh, ehe, Niang huai na chihna, kei kiang a tel kei di bang Aitang a va hoh un a hon chi a. Huai panin a, Doupi leh kei lawipa a va kuan ua, bang Aitang apan a va el ua. Hon na mang ua, kidan a kiteng in kiteng sak chia om amau, nuam pen mah nupa ua kei la hon it uh hon ngaihna uh. Nuam pen mah in a ka khosa ua hi lele. Tom kha bek bang Aitang lam a ka va khosa dia chia. Bang Aitang a va khosa. Sawtlou va om in a hong pai ua, chin Aibulon a. Amau a hong omna kou Bungmual a ka mu ka kimu, kou kha kha thei nawn lou in ka om hi lele. Ngemnu'n vualzawlna zou tan a neihte, tungtawn in min U Niang, Aibulon apan a hong zin vengveng a. U Niang khua tel la bangchi di. Ta hi zah, zah na neihna vak zou kei di, tua zah ni ta hon chi zel ua, bang ka chi di. Bangchi di ka kel la, Pathian hon piak zahzah nei di. Ka chi a, chin a hong, Aibulon apan a hong dong zel a, ken hiai ka na chi a. Hilou ahi ngem. Pathian hon piak zahzah ka nei di chi la, Pathian hon piak zahzah nei di. Pathian hon piak nawnlou chiang a tawp hi mai ahi. Kei bangin deih in thum thum leng leh ta bangmah zah nei zou lou ka hi. Chin ka na dawng zel a, nih vei mahmah huchiin Ngemnu'n a hong dong a. Hichia ka na chih mah bangin aman leh Pathian piak zahzah nei den chi a. Tapa li, tanu li maw. Huchi a hon nei khia tun. Ka ngaihtuah chiangin amau nupa bang dam lai leh chih bang ka deih mahmahna om a. A tate, ka naute uh a hoih thei ua ka chi dia. Tuankhansuan bang muanhuai pen mah, Palzagin bang muanhuai pen mah hong om chiang un. Bangtan hiam Ngemnu mahmah bang leh hing lai leh chih bang ka ngaihtuahna hong om a, kipahhuai ka sa tung. A tanu a tapate leh, numei teng bangin, Pasal a hon nei khin bek ua tapa ngen a hon nei zaw mah ua. Kipahhuai ka sa lua tel a, huai chia Thangkhangin a hong chi. Bangcheng leh Thang, a hampha na hi, na tanu na tapate, i tanu tapa ngen nei bek ua hi'n pasal nei tun a lungdam huai lou pen mah Thangkhangin kiang a ka chi a. Sawt i sa chiat a, i va leh office tun hun tai a. Happy takin tomchik hon gen di. I, ya gang Thangkhangin kha ka lawm leh a. Ka neu lai un a, ni 10 vel ka kithoh a, a kingaihniam dan tomchik gen nuam kei. Ka pai chiang un a, kei, a masa chi chiang un, ana nung ngen a tel a. Keimah ana nung, ana chi zel a, kuamah toh kina ngei hetlou. Huan a pianthak ma thumna. A pianthak ma, kipawlkhawm teng thumna, nang nei ngeilou ka chi uleh. Hong ding a, aw Toupa, ai. Sia dai vengveng a, gel lai ve ka chi uleh. Sia kou kikhopna ua, sia dai vengveng. Kei tu leh chia ki um sa nui se su in chi. A khinna bawl ve leh chi ka thei nawn kei. A pianthak ma. Huchi khong kipawl kei ua, tun a a gang chi din om kha, huan a a zi Ngemniam pen hi ka papi ta a, a hon in mahmah. Hileleng amah sil leh ka om kha kei a, ka gal kha kei a, tun a gang Thangkhangin sil leh ka om kha kei a. Tua a hun tawp ahih ziak a, sim tak sim leh long ding teitei kei a. A zi Ngemniam hi ka papi ta a, a inn khong ua, kum khat bang sikul kai a, va ngai ta ka om lai bang in leh, a hon duat mahmah. U chiam del tenten a, a ngap lou lai leh. A hon pawsuk ua, phai a. An duh lou ahi chia, Ngemniam na nek kei leh chi leh. U nang chih ziakin ka ne ua chi hahpan takin. Ana piak zoh lou. Sikkeu ni hiam ka na guan. Ka na tulh zou a. Tua tate na hiai hon hi uleh, a tungtang a gal mial a, a ni Ngemniam a, a gang in ta leh, tel kha lou ka hih ziakin, a tawpna ahih ziakin hun tomchik a hong ding, chi dan kei a. Kei leh ka it mahmah mai a, hileleng, hihtheih a tung a kinei lou ahihmanin gal kha lou tel. Tua kal a, tun a tate na hiai hon hong ua, hiai hong ding kha ka hih ziakin a, a bangpi hi kei leng leh. A nu, i ni Ngemniam toh, huan a, a gang Thangkhangin toh, neu lai a, lawmta na kithuah kha nilouh leh, a kingaihniamna hi, a lohchinna hi'n ka mu a. Ka pai chiang un a, gamlak a ka kizui chiang un a, khuai tang dep chia tam a. Aman a phut khak chiangin lawmte a khuai tang dep om e a chi a hon hilh a, ka phu phei kei ua. Kou tu khel kei di ua, aman na nungtelna ka hi chia. Kou a masaten ka phut khak chiang un a, ka gen het kei ua. Amah leh hong pai, amah leh a deh kha zel a, kua in a, ba hon hilh lou, ba hon hilh lou na uai lawmte, hon chi zel a. Huchi khong a, amah hi kingainiam tak a om ahih ziakin a, a tusuan a, tasuante hi lohching ahi ka chi a. Kipahthu gen. A masa in a, hiai suang ka u suangput in a bawl, Pau Cin te nupa. Kan lou masa dia. Amau te in a, amau innkuan ni chi ding a. Ana sai bitvit ua. Ken leh ka huh ka him kei a. A khen chiang a, a progress report chih dan deuh hon ni sa ka huaite ka okay suk mai a. Huai ban ah, program i bawl chiang kha, inndang tak kikhawm zen bawl lehang leh, inn veng inn pam hong uap ding omlou chih bang om mawk leh, success lou ni pah mai a. Huai ban ah, i pastor te, upa te bang, hun tam ne hetlou te ahi ua. Mun dangdang a kizang gige te ziak un a, program kibawl khum suk mai in, kihilh in chia, ki-awh tang mai a, a tung a kipahthu gen a. Huai ban ah, huai ah, Tangnuam lam akipan a, khovot dai kai nuai a, hon delh tu veve, tung a kipahthu ka hon gen a. Tangnuam ban a, bang khoi ta zok, Daidou khong apat leng hong pai om ua. Tulai bang a vat vat mai zen toh gari tung a bul zen a hong pai hi ua. Amau tung a leng kipahthu kon gen taktak ahi. Huai ban a inn beng inn pam, u leh nau, a gamla leh naite'n a program hong a puchin a, nong suk pichin ua nong suk buchin sak ziak un a tung a kipahthu kon gen a. Na vek un a kipahthu gen na kawm in chin a. Chibai leng buk khang a lou ka hi mai a kei ban chu. Huai ziakin a kipahchang a chibai kon buk ding a. Ban a kon gen nawn dia, tung a na vek tang ua tung a kipahthu kon gen ahi chi. Na sen kon dong di aw le. Ngai in, ka mau ka kap sun nisin in. Tatsate leng uh silhpuan piandang toh. Kei din zong mun om hiam tua gam nuam ah? Ngai na veng e, ngai na veng e. A mun thupi ni bang lun lai sangin, an bang hon in mang Christmas leh lawm nou. Mun nuam veng al bang dah ka pan na ding. A gam etlawm dan gen. Aw, zomna ngei kei. Hehpihna tawi ngailou, ka mau hon pui a. Pa Gin, a nute, a innkuante'n, ama hetzingna ding a hun bangtan a mang kipat a a lem gel uh. Suangpuanna program a bul hun patpih a, a tawp tanpha buaina bangmah omlou leh hon zawhpih ziakin loupina hon piak un kipahthu kon gen ahi. Hele bawngsa thau di. Sepai sapte lak dek leh ut kei ve aw. Gini. Gini.